вашей биографии было написано, мы зачитали, да, что вы занимаетесь тем, что разрабатываете методы, которые могут помочь сохранить язык, развивать язык, и занимаетесь этим профессионально. Потому что «Гагауз онлайн-словарь», который вы, это ваш проект, который вами изобретён, скажем так, да, что это ваше авторство. Он получил какое-то развитие, но что-то, может быть, об этом сегодня ещё поговорим. Но я возвращаюсь к языку, hadi gagauzça da olsun, olmasın ölä, ani biz söleeriz, ani gagauz dili yok, ama te gagauz dilindä lafetmeermişik. Biz herbir kolverimdä söleeriz, ani bana da, Lena Födorovnaya da hiç yok problema lafetmää gagauzça ya da rusça. Ama bizim lafetmemiz ilerletmeer bu dili. Hadi sän dä sölä şindi, neçin o zaman siz ilgilendiniz gagauz dilinnän? Nedä var onda problema? Neçin lääzım oldu yapmaa tölä bir sözlük onlayn? Var mı fayda, kullanılêr mı? Kim kullanêr? Hem dä neçin gagauz dili problemasını siz Gagauziyada görersiniz, nicä problema? İsteersiniz gagauzça öteyä dooru, ölä mi? Hadi gagauzça bu soruşa bakalım. Nu, te bän neçinsä düşünerim, ani bu soruş için lääzım taa çok rusça lafetmää ya da karışık rusça gagauzçaylan. Neçin? Çünkü biz danışêrız o insannara, kim lafeder rusça, rus lafedennerä. Onnar bizi annamayaceklar. Yok, bizim mesaj yok olêr. Ölä. Rusça danışarkan, beki, onnara taa direktçä girecek beyinnerinä. Da, ne soruş var sizdä? Hadi ilerledelim rusça, ama bu arada bana kalsa bu 2 minut da etti, ani te siiredicilär, kim ani bakêr bizim şindi bu kolverimi, annasınnar, ani gagauz dilindä problema yok lafetmää. Ne bizä ikimizä, ne dä sizä. Hiç problema yok, öteyä dooru da var nicä, ama taa çok şindiliktä lääzım işlemää, çalışmaa bu toplumnan, ani sadecä rusça lafeder. Biz onnarı doorutmaa isteeriz, üüretmää onnarı. Onuştan da, taa faydalı rusça olacek. Ama, если возвращаясь к вашему вопросу по, вы спросили по поводу того, вот кто-то говорит там, что нет проблемы там с гагаузским языком. А, ну, в таком случае, почему тогда 95% гагаузских передач, мероприятий ведётся на русском языке в таком случае? Как это нет проблем с гагаузским языком? Типа, настолько нет проблем, что давайте его забудем? Как это просто помещается у людей в голове? Мне кажется, что те, кто так говорят, им просто не интересен гагаузский язык.